Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 12 mac, 2024. Aziya cukkurbaror hóbor, juma mubarok. Antorjatik oforad adalotor zibá Korim Khan asé, híbar torfóttun úciyari diyaré hoódde, Bangladecor de Bormar címanar hañsar mazé ziín de asé larái ókkol soler, larái soler de héçe ziín de asé antorjatik ain ókkol de asé ki gorí féler, báñgi féler. Hítararé de asé antorjatik ziyán de asé ICC court asé, híyanor mazé tarattún mukabela gorí za foribó, héen hoiyaré de asé úciyari diyaré hoiyé Korim Khan hoódde híbaye. BU loiyaré de asé sual juab goijjé dé thaimor mazé, BU ye zehón íbattún fusár goijjé, fusár goijjé dé thaimor mazé íbaye keliyarli juab diyé dé ki héen hoilé, Bormá edde Bangladec címanar mazé zibá de asé larái soler, militari edde de asé, Mog bagi terrorist loiyaré zibá maramari soler, híbar mazé de asé, ziín tará antorjatik ain ókkol de asé kiliyar sáf gorí báñgi féler, ziín de asé mani zulum ókkol gorédde híin eriya, híin de asé zulum híinor juab di za foribó ICC court-ore. Kiyólla héen hoilé ICC court-or torfóttun ziyán juab di za foribó héen hoódde híyanor mutallek aiyóre de asé zibá ukil Korim Khan asé híbar torfóttun hoódde, Bormá hoódde híyan zibá de asé Mog bagi hoódde híin ICC mazé góilla no tákileyo ziyán de asé Arkanor zobinottún lak lak prai 10 lak manúic de asé Bangladecor zobinor mazé aiyóre táikke dé étolla. Bangladec hoódde híyan ICC mazé góilla asé dé étolla, honókkan ICC ttú mockil no, hítarallá ki goríti, mamla goríti, hítararé de asé kuthot mazé tulíti, héen hoiyaré de asé Korim Khanor torfóttun sáf gorí de asé BU re sual goijjé dé thaimor mazé sáf gorí juab diyé, hone héen hoilé zibá de asé Korim Khan asé eriya, zibá ICC kuthor de asé dhoóñr ukil, zibá Korim Khan asé híbar torfóttun sáf gorí juab diyé. Tóile nisottún añára aiyóre hoódde ICC ye todonto goríyaré zibá 2016 edde 17-r mazé zibá militari jenosaid goijjé, híyanor mutallek becá-becí sáñt giléyo. Nisottún aiyóre aró de asé bicí úciyarir saáte hoódde, ziín ehón larái soler Mog bagi edde militari loiyaré, héçe zar zoriya de asé musolman ókkole héndilla duk far pablik ókkole, duk far pablik ókkole de asé jenosaid foijjonto gorér. Híyanor zate juab diyaré za foribó, héen hoi úciyari diyaré hoiyé Korim Khan hoódde híbaye. Tóile de asé aró nisottún sáf goríyaré lekédde cómbar din zibá de asé Voice of America zibá ki asé híbar loiyaré sual juab goijjé dé thaimor mazé yó de asé keliyar sáf gorí buzáiye dé. Bormar ze senior general zibá Min Aung Hlaing asé, híballa 27 tarík, ziyán de asé Novemboror 27 tarík, gereftar goríbolla, dóribolla bóli hoiyaré ziyán statement tulí diya giyé, híyanor fúañti aró oinno oinno report ókkoló tulí diya giyé, héen hoiyaré sáf gorí buzáiye. 27 Novembor গ্রেপ্তারি পরোয়ানা জারির আবেদনে জানানোর পর বাড়তি আরও কয়েকটি আবেদন জমা দিয়েছেন। Aññí onoráre yiántun aró sáf gorí buzíbolla bóli foriyaré hoiyí dé, Novemboror 27 tarík ziyán de asé report tulí diyé héçe. Min Aung Hlaing olla ziyán report tulí diyé, héçe de asé aró oinno oinno mamla ókkolor de asé report ókkol tulí diyé, yíantu buzá zadde. Ziyán de asé 2024-or mazé, e bosór ibár mazé de asé Mog ókkole de asé, bagi ókkole ziín Ruáingga ókkolor uore jenosaid goijjé, híyanor taakid goríyaré de asé hotá yián úciyari diyaré hoiyé. Tóile nisottú aiyóre aró sáf goríyaré de asé íba keliyar goijjé dé ki héen hoilé, Bormá hoóde híyan ICC kuthor mazé gólaiya noóileyo, yián Arkanor elakattún de asé zulum goríyaré jenosaid gorí Bangladecor mazé lak lak manúic ókkol foóñsai diyé dé híyan loi. Tóile manúic híin Bangladecór zobinot asé dé tolla, Bangladec hoódde yián ICC mazé dhúkaiya asé dé tolla, gólaiya asé dé tolla, honókkan mockil no, ICC ttún de asé hítararé ICC kuthot tulálla. Yián óilde BU r report. Yiántun arekkán report, tóile Gambia ziyán ICJ kuthor mazé mamla goijjé, héçe de asé héndilla yar agottún de asé fañssán sówan dec de asé, sówan háttán dec de asé, héçe tará sáñt di zar. Aró bad de asé héndilla Ireland hoódde dec yíano de asé ICJ mazé de asé Gambiar de asé sáñt di zar, ziyán Rohingyar de asé jenosaidor mamla óiye, híyanoré furafuri de asé ki di zar, sáñt di zar. ICJ r adalotor zibá de asé fes biggapoti hoilé zibá de asé hóbor zari goré dé, zibá de asé hotá hoibar ejazot asé dé, híbar de asé report motafek report diyé dé ki héen hoilé Ireland hoódde dec yíano de asé ehón añáráre Gambiar de asé ki di zar, sáñt di zar, ziyán de asé Military General Min Aung Hlaing olla jenosaidor ICJ Uottú ziyán hoiyé híyan óilde onorar ICC, yían óilde ICJ, ICJ ziyán agottú mamla óiye híyan, hé mamla híyanor mazé asé ehón prai 10cán foijjonto de asé dec ki di zar buli hoór, ei Gambiyare de asé fúañti sáñt diyaré zar, kiyólla hoilé mamla híyanore de asé furafuri salaiyaré loi zaibolla. Hoilé cúrur mazé de asé híyanor mazé dec sáñt di accíl de sairgán dec ekkán ekkán zuk diti diti, ekkán ekkán sáñt diti diti, ehón de asé prai 10cán foijjonto dec de asé ki der, ei Gambiyare de asé sáñt di zar, ziyán de asé 2017 salor mazé héndilla 7.5 lak foijjonto manúicoré jinosaid goríyaré Bangladecór zobinot foóñsai diyé, héndilla gura fuain ókkol mari félaiyé, héndilla bura manúic ókkol mari félaiyé, héndilla de asé dóri loi zaiyaré ziyólhánar mazé manúic ókkol mari félaiyé, héndilla de asé cót cót házar házar fara ókkol furai di félaiyé. Tóile jinosaid goijjíl de mamla híyanor mazé de asé beci dec ókkole de asé ki di zar, Gambiyare de asé sáñt diyaré zar, ziyán de asé Gambiyaye himmot gorí tíyaiyaré cúñço ekkán musolman kantri dece de asé himmot gorí tíyaiyaré de asé héndilla mamla yían salai loi gil. Kintu forottún aiyaré de asé tarare de asé héndilla beci dec ókkole de asé sáñt diyaré zar. Yían óilde The Arkan Express Newsor report. Yíanttún arekkán news, yían óilde Bangladec border de asé news, yíanor mazé borderor mazé de asé beca beci Bangladecor torfottún de asé BGB ókkol héndilla beca beci mutayen goijjé. Kiyólla buli hoilé Bormar hékkulo de asé héndilla Mongdur townore de asé lofélai hoiyaré elan nama niyalaiyé Mog bagir torfottún, híyanolla buli de asé húciyarilla buli manúic ókkol faraiyaré ekula aái no fare fán de asé Bangladecor borderor mazé de asé beca beci BGB ókkol mutayen goijjé. Yar ek bosór agottú loti héndilla ítara elan nama niyalaiyé de ki hén hoilé tará Arkanore de asé fura ki goríbolla buli, tará Arkanore fura kontrol goríbolla buli hoiyaré de asé tará fari lofélaibolla buli héndilla elan nama niyalai accíl. Aite aite last aiyaré de asé héndilla Mongdur ziyán de asé dhoóñr Temanga Kanga hoór híyanore dohól gorí lofélonor baade tóile Bangladecor torfottún de asé húciyari hísabe de asé beca beci BGB ókkol de asé mutayen goijjé. Nisottún aiyaré de asé héndilla Bangladecor ekzon simanar de asé ze sorkari kormokortar torfottún zanadde ki hén hoilé, hoódde híba de asé ehón honó aijjó sorkari no, hítara de asé honó sorkari babe kessú no de hísabe hítarar loi añárar loi honó ki nai, ta tallukat nai, tarar loi añárar loi honó zugazug nai, hén hoiyaré de saf gorí hoi diyé. Tóile de asé borderor elakar mazé, Teknaf elakar mazé héndilla uçáke maramari soledde hín, fottek din abas ókkol aiyédde híyanolla buli fulic óite sóho, BGB óite sóho de asé, ki Bangladecor ekkuno department ókkol de asé, bekkún húciyarir mazé asé, hozakor mazé asé, hén hoiyaré de asé, saf gorí elan nama niyalaiyé. Yían óilde Mongdu Daily Newsor report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.